Hello, ka YouTube viewers zo siya masapenin chibay. Tuni hi B Olivia Rose ni kay la recording ball ki din ka kising sawa zi kala recording ball ding chu hile pa ti pum khothangin aphu topa an banganon it na tila hi bakti mai leng pau chum la sa khalo ngen hi wa kaloi tele zik khan ka kising sana sawa azil na te hole thum beli ve te ho nei zoin recording bola ka china te ai lo le la kala ke practice na te ho sa video clip neu cha chang koi ding ka hi kaloi te khan pau chu ma la bak sak khak nai lo ji ko kha ka bak ti thu hi hele ke sang le thim zo hi mo ma amau le chun pau chu ma sak khak lo bep hi lo in group la kiti mong hi zil khom mun kha apoi mozi ka khan tu chung chu ka beina sa khop mayu ka thei to pu chele zilai ke wading a special ma hung hi dinga hi azik chu kaloi te gelu b ka ti pen hi b ki ti pen kha hi b to Olivia hi ahung tung ding October tarik somni le thuma khu Olivia kisenov dinga hi posal nei ding chule b hi tarik somni le ko October tha ma maute gel hi posal nei dinga hi tak zikun posal nei mawa nungak sung ngeu la khat ka bol khom go to hi ke dia kwa u si bang wangi o sia na nam ki na kwa ka khap ham dong ni ke din nong kwa sa na hoi na to ke nong kwa ma na si san bang dam na nga in dam pa hito siang tho ita ke ya dia na ina kitsing abai hello ina nong i agape ina i nong bang hong i qua dang ngom lo sim le le thang va na nong i manin tau pa an bang anong ina lunga ka gel siang lam dang sa gilaw na dim kay na hong tan kya kaya dia na ina kitsing sikle lungin kang yun zodia kay dia ko usi bang luangin bosya na nam kim na thwa ka khap ham dongin kay din nong thoát xa na hoi na to kay nong thoa ma na si san vang dam na nga ing to pa na hi na thu pi loa dong i na lam dang loa abe thay lo i na nong i agape i na i bằng hồng y qua đăng ôm lâu sim lê lệ thăng vá na nông in ban in tàu ba ta lung đam hi nông in ban in tàu ba ta lung đam hi tun ta ka refreshment nung thak bai agun này à loi te hi dor ngak to exam chi to boi chai jingo anlene man powa hi refreshment recording ki pat ma nek la mai ka pat phot go to he nek la ma pat na hi bong sa loi bong sa pu chao ni te ha ma omelette mere va pen sang pu ki le ke du ho le sa kam sang ka ta ha cầm chăng cang cái này Phải try vào đâu mà lôi cũng này được ạ
Alright, ready? Tupaan bang anong gitna mga kagit siyang lamdang sa ilaw natin kay nahuntan kya nung layagel sing sokin mo kaya diyan na inakitsing sige lungin kadil sokya nung layagel sing sokin mo kaya diyan na inakitsing sige lungin kadil sokya Bakti. Sikle lungin kangil tilang tilang gitu ka. Sikle lungin kangil. Tupaan bang anong gitna nung agagel siyang lamdang sa ilaw na din kay nahuntan kya nung layagel siyang sokin mo kaya diyan na inakitsing sigle lungin kanya sodya ilaw na din kay nahuntan kya Mga tidio. Ngay tidio. ilaw na din kay nahuntan kya Bakti. Bakelaw pi. Mo la. Chite sandok may da mo. Ala express or no ni. Kabe sound check be 1 2 3. Ana zima sang deu ko bak sa o ma. Bak play ti ka. Loi te na nal det yo. Jim sang dewa mo. ilaw na din kay nahuntan kya Tuy bang. Continue mo. Ha? Isa ta ko bula. Abula oh. Bula mo. nung layagel sing so Nung laya. 1 2 3. nung layagel sing so ken mo kaya diyan na inakitsing sigle lungin nahuntan kya Ale. nung layagel sing so Lati mo tu. Lunglaya. Ni ang sa. Lunglaya iba tigil na lawe. layagel nung layagel sing so ken mo kaya diyan na inakitsing sigle lungin kanya sodya kaya ko si bang nuangin o siya na nang kinatwakan kapamdongin kay dinong twatsa nahoy na to kinong tuama nasisan bang damnangaing ng Panginoon siyang ko kita ng Panginoon siyang ko kita Again on. Panginoon siyang ko Again. Ready? ng Panginoon Nang Panginoon siyang kita. Ala. nahoy na to kay nung tuama nasisan bang damnangaing ng Panginoon siyang ko kita kaya ko si bang nuangin o siya na nang kinatwakan kapamdongin kay dinong twatsa nahoy na to kinong tuama nasisan bang damnangaing ng Panginoon siyang ko kita Chite. ng Panginoon siyang ko kita Nang Panginoon kakadewat lagi mo. Nang Panginoon siyang bilaw hatla kung ha sak zom ni enta. Nang Panginoon siyang kita.
abu ka lang di ha na thiam na la so ngai si la Kaya ko si bang luani o siya na nang kinatwaka kapam dongin kay din nong twatsa nahoy na to kay nang tuama nasisan bang damnanaing ng Panginoon siyang ko Phụng được hết nó ngay cho ang kinatwaka kapam dongin kay din nong twatsa and two Don't wanna eat na tupilwa nong inalam dang ma Abay telo ina nong it agape ina in Hong it wadang ong lâu xin lấy lệ thăng ba na Manin tàu ba ka lung dang Wadang ong lâu xin lấy lệ thăng ba na Manin tàu ba ka lung dang Tàu ba na ít na thu pi loa nong inalam dang loa Abay thay lâu ina nong ít agape ina in Không ít wadang ong lâu xin lấy lệ thăng ba na Manin tàu ba ka lung dang Tàu ba na ít na thu pi loa nong inalam dang loa Abay thay lâu ina nong ít agape ina in Không ít wadang ong lâu xin lấy lệ thăng ba na Manin tàu ba ka lung dang Siyang ko ita Lê. Manin tàu ba ka lung dang Ít wadang ong lâu xin lấy lệ thăng ba na Manin tàu ba ka lung dang Kaya ko si bang luangin o siya na nang kinatwaka kapam dongin kay din nong twatsa Nahoy na to kay nong tuama nasisan bang damnanaing ng Panginoon siyang ko ita ending church diam ka an lang no kilang lo diam ka Diam mất Như dấu dia ok Xin lệ lung in Cần như dấu dia Cần như dấu dia nal tok ta loi Lung lai agel sen dấu keng mo Kaya dia na ina kitsing Xin lệ lung in Cần như dấu dia nal ta lui Inalam ng wa Abay thay lâu ina nong it Agape ina in Không ít wadang ong lâu Xin lấy lệ thăng ba na Manin tàu ba ka lung dang phu cho vai Phu cho vai. Manin tàu
kagel siyang lamdang sa ilaw natin kay nahongtan siya. Lumayagel senso keng mo kaya diyan na inakit sigle lumin kanya so Topaan bang anong ina Lunga kagel siyang lamdang sa ilaw natin kay nahongtan siya. Lumayagel senso keng mo kaya diyan na inakit sigle lumin kanya so kay nahongtan siya. Lumayagel senso keng mo kaya diyan na inakit sigle lumin kanya so Next second verse kaya ko si bang luangin bosya na nang kim na tuwaka kapamdongin kay ninong tuwaksa lahoy na to kay nong tuwama nasisan bang damnangaing ng Panginoon Tupanayin na tupilwa nung inalam ng lwa Tupanayin na tupilwa nung inalam ng lwa Abay kailaw inanong agapein na Magpungit wadang omlaw simlaylet hang bana nung imaning to pagalundang Abay kailaw inanong agapein na Magpungit wadang omlaw simlaylet hang bana nung imaning to pagalundang Nice. Ngay cho phải chăng? Chân la gì? Imanin to pagalundang kita. Tau padain na tupilwa nang inalam ng lwa. Imanin to pagalundang Once more. Boss no boss. simlaylet hang bana Second boss, third boss. Cameraman boss, low pen no. Abay kailaw inanong agapein na Magpungit wadang omlaw simlaylet nung inalam ng lwa Abay kailaw inanong Full mamawa. Magpungit wadang Tupaan bang anong ina Lumagagel siyang lamdang sa ilaw natin kay nahongtan siya. Lumayagel senso keng mo kaya diyan na inakit sigle lumin kanya so kaya ko si bang luangin bosya na nang kinatwaka kapamdongin kay ninong tuwaksa nahoy na to kay nong tuwama nasisan bang damnangaing
na i na thu pi loa nong i na lam dang loa a mei thei lo i na nong i a ka pe i na in nong i qua dang ong lo sim lei le thang ba